Шупашкара фестивале йӗркелекенсем Галина Федосеева, Элеонора Шумилова тата Мускаври Творческий особняк театрӗн пӗчӗк ушкӑнӗ килсе ҫитрӗ. Юмах тӗнчи фестиваль пилӗк ҫул пырать. Кӑҫал вӑл тӑватӑ регионта иртет, Чӑваш Ен, Оренбург, Тула тата Рязань облаҫӗсенче. Республикӑра ҫакнашкал проект пурнӑҫа кӗни ахальтен мар. Ҫулсерен Чӑваш пукане театрӗ Раҫҫей культура министерствин грантне ҫӗнсе илет. Ҫавна май сусӑр ачасене валли спектакль лартать. Ҫавӑн пекех кӑҫал Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ Искусствӑпа сиплетпӗр грант ҫӗнтерӳҫи пулса тӑнӑ. Юмах тӗнчи фестивале сахал тупӑшлӑ ҫемьери ачасем валли йӗркелеҫҫӗ. Вӑл пӗчӗкскерсене культурӑпа ҫывӑхланма хӑнӑхтарать, тӗрлӗ халӑх юмахӗсемпе паллаштарать. Чӑваш Енре Александр Пушкинӑн «Сказка о рыбаке и рыбке» тата Пӗртӑван Гриммсен «Рыбак и его жена» юмахсем тӑрӑх лартнӑ спектакльсем кӑтартӗҫ. Фестивале паян Наци библиотекинче уҫрӗҫ. Кунта республика Пуҫлӑхӗ те пулчӗ. Михаил Игнатьев ҫакнашкал ӗҫ туса ирттерни пур ачашӑн та, вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫавна май фестиваль ертӳҫине Галина Федосеевӑна ырӑ ӗҫ тунӑшӑн тав туса Чӑваш Ен гербӗллӗ сехет парса чысларӗ. Шӑпӑрлансене республика Пуҫлӑхӗ пуҫа усмалла маррине каларӗ. Елена Ивановӑн паттӑрлӑхне аса илтерчӗ. Чӑваш спортсменӗ сусӑррине пӑхмасӑр Паралимпиадӑра виҫӗ ылтӑн илме пултарчӗ. Ҫак тӗслӗхпе хавхаланма чӗнсе каларӗ Михаил Игнатьев. Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ Мами ялӗнче пурӑнакан 11 ҫулхи Николай Семеновӑн та ӗмӗчӗ пысӑк. Вӑл ӳссе ҫитсен таксист пуласшӑн. Паянхи фестивале Коля республикӑри реабилитаци центрӗнчен лекнӗ. Кунта вӑл виҫӗ эрнелӗхе сывалма килнӗ. Мускав артисчӗсем лартнӑ спектакле хӑпартланса йышӑнчӗ арҫын ача. Ну, мана килӗшӗ кӑштан та икӗ хӗрача юрларӗҫ. Ваҫҫа питӗ лайӑх юрлать. Сасси мӗнле лайӑх усен. Вот ҫав килӗшрӗ мана питӗ. Республикӑри реабилитаци центрӗнче вӑй хуракан Роза Владимирова ҫакнашкал фестиваль шӑпӑрлансене малалла аталанма пулӑшнине палӑртать. Вӗсем центрта театр уҫнӑ, анчах ачасем сцена ҫине тухма вӑтанаҫҫӗ. Ҫакнашкал фестивальсене тухса ҫӳрени вара вӗсене хӑйсене ирӗклӗ туйма пулӑшать. Пирӗн ачасем театр курсан питӗ савӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем нумай вӑхӑт хушши килте лараҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен сусӑрлӑхӗсене пула ниҫтах та тухса ҫӳреймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та театр курсан вӗсем содержанисене те ӑнланаҫҫӗ. Ҫав юмах геройӗсемпе пӗрле хӑйсем пӗтӗм переживать тӑваҫҫӗ. Вот. Ун пек тумалла мар, кун пек тумалла тесе кайран эпир питӗ нумай калаҫса ларатпӑр юмах хыҫҫӑн. Хамӑр кӑтартнӑ хыҫҫӑн та, ҫавӑн пек курса ҫӳренӗ хыҫҫӑн та. Вот. Вӗсем ачасем калаҫма вӗренеҫҫӗ, тӗрӗс хак пама вӗренеҫҫӗ пурнӑҫри ситуацисене. Вӗсем тата нумайӑшӗ пирӗн ӗнтӗ япӑх калаҫаканнисем те пур. Вӗсем тата ҫав юмахсене курсассӑн калаҫма та лайӑхрах пуҫлаҫҫӗ. Вӗсен хавхалану пуҫланса каять калаҫма. Вӗсем хӑйсем юмах кӑтартма, вот хӑйсем сцена ҫине тухма питӗ вот хавхаланаҫҫӗ. Ачасем спектакле куҫ сиктерми пӑхса ларчӗҫ. Пӗрле савӑнчӗҫ те, хурланчӗҫ те. Юлашкинчен вара ачасене пылак ҫимӗҫпе сайларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.